Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Çirayên rêya dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me ye emîn tercuma Riyadussalihîn 84. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercume Profesor Doktor Abdulazîz Hatîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de me behsa ziyaretkirina çayîna serdana alima, saliha û dost û muhiba ji bo Xwedê, rêya Xwedê de ka fezîleta vê çi bî, xêra vê çi bî me behsa vê dikira. Em guhavî hedîsa 368ê. Hedîsa 368ê gora rêza Riyadussalihînê serê Riyadussalihînê heta nuhu em ê dest hedîsên xwe bikî pêşkêşê hewe bikî. Wa an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu enne Nebiyye sallallahu sallallahu aleyhi ve selleme Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jî razî be dibêje Pêxemberê Xwedê hûlî got, Er-raculu ala dînî xelîlîhî felyanzur ehadukum men yuxalîl. Mana wê çi ye? Er-raculu ala dînî xelîlîhî. Mirov li ser dînê dostê xwe ye. Mû kê ji xwe re bike dost, mû li ser dînê wî ye. Yanî exlaqê wî çi be û tevgera wî û jiyana wî çawa be, mû jî ser wê rîskê ye. Nexwe felyanzur ehadukum men yuxalîlu bila her yekî ji hewe spehî binêre û bila spehî rûyke bipîve ka dostîtiya kê dike, ka kê ji xwe re kiriye dost, bila vê spehî binêre. Yanî hoş vê hebin çimku her kes ser rêya ser dînê dostê xwe ye. Hedîsa 369ê. وعن أبي موسى الأشعري أن النبي صلى الله عليه وسلم قال ش أبو موسى أشعري هات نقل كره خدا جي راضي به دبيجه پیغمبر خدا عليه الصلاة والسلام هولي قوت يا المرء مع من أحبه انسان دیگل یه حزجیکر خویا مروف حز که بکه دوستیتیا که بکه یه آخرت نکوی به دنیای چاوال نکویه بوی را راد برویدنه آخرت جی یه جهوا یک به المرء مع من احبه شخص مروف دیگل دوست خویا دیگل حجیکر خویا حج که بکه یه نکوی به. وفي رواية قال قيل للنبي بجا روايتك دو ابو موسى اشعري گوتیا ش پیغمبر خود هولی هات پرسین یکیش پیغمبر خود پرسی الرجل يحب القوم ولما يلحق بهم. یا رسول خود ام بیجی زلامک هبه حش قومک بکه حش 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 هن انسان بکه تاخمک انسان قسمک انسان بکه لبله نگهی و یعنی دستوی نگهی و نکار به جیان و خبارا بدومینه حال وضعیت وی چابه. قال المرء مع من احب پیغمبر خود گفت آخرت هر کس دیگل یه حج بکه دیگل وایا حج که بکه آخرت یه دیگل وابل و دنیای دست وی نکواجی دست و نگهی هبوده جی آخرت یه نک هبوده بنا. حديث 307 وعن أنس أن أعرابيا قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم متى الساعة؟ حديث أنس أنس نقل كده خدا راضي بت بيجا عربي کوچل عربي بدوی پیغمبر خدا پرسی گفت متى الساعة؟ قیامت کنگه یا محمد قیامت کنگه رابه کنگه قیامت. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم پیغمبر خدا علیه السلام هولی جوابی دا ما اعددت لها موقع چش قیامت را حاضر کیه؟ یعنی چه تپرسا قیامتت کی اف نتشتی عاده میا نه تشتی عادته اف یعنی دست خوده دا یا عاده مل دست مدا و وظیفه ما چیه؟ ام خواه حاضر بکی شویده را ام شویده را کریار قنج و عمل صالح مکافات و ثوابا حاضر بکی آماده بکی در چش آخرت را حاضر کش قیامت را؟ قال حب الله و رسوله محبتا حجی کریا حجی کرنا اوینداریا خوده و یا پیغمبر وی احش خوده و پیغمبر وی دیکن دیکم. Ev e li destê min de heyî. Min ti tijri hazirî nekê ya qewî. Qale ente ma'a men ehbebte. Nexwe tu digel wayî ew ê ku tu hez jî dikî. Tu hez ji Xwedê dikî, tu hez ji pêxemberê wî dikî, tê li axretê li nik wa bî. Yanî tê ber rehma Xwedê, dilovaniya Xwedê bikevî û tê bikî biçî bikî sohbeta pêxemberê Xwedê li cinetê de Xwedê hez bike. Muttefequn aleyh, Ve hâzâ lafzu Muslim. Ev hedîseh muttefequn aleyh e, yanî Buxarî û Muslim her diko vê re neqil kirine û cih dane li kitêba xwe de, lê belê ev lafzên he lafzê Muslim in, yanî bi va lafza mana yek e, lê belê bi va lafza li Muslim de derbas bûye. Ve fî rîwayetin lehuma, vêca gora rîwayetekê, rîwayetekê dîsa aîdê Buxarî û Muslim, yanî mana wan nîzîk, Ve ma a'dadtu leha min kesîrî sewmin ve la salatin ve la sedaqatin velakinnî uhibbullaha ve rasûlehu. Ya Resûlê Xwedê! Ma a'dadtu leha, min ji qiyametê re qewî tiştê hazir nekiye min kesîrin, min kesîrî sewmin, gelek rojî, ve la salatin, ne gelek gelek nimêj, ve la sedaqatin, gelek xêr û xêrat, sedeqe, û min gelek hazirî hazir bi vê hazirî nekiriye. Welakinnî uhibbullaha ve rasûlehu lê belê ez hez hez Xwedê û pêxemberê wî dikim, haziriya me ev e. Belê em gihayê hedîsa 371ê. Ve an Îbnî Mes'ûdin qal, Ca'a raculun îlâ Rasûlillâhi sallallahu aleyhi ve selleme feqal, Ya Rasûlallah, keyfe teqûlû fî raculin ehabbe qewmen ve lem yelheq bihim? Ji Îbnû Mes'ûd hatiye neqilkirin Xwedê jî raz be dibêje, Ca'a raculun îlâ Rasûlillâhi. Zelamik hat huzûra Pêxemberê Xwedê, hat nik Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem feqale got, Ya Rasûlallah, ya Qasidê Xwedê, ey Qasidê Xwedê, keyfe teqûlû fî raculin, tu li derheqê zelamekê de çi dibêjî ku ehebbe qewmen, heş qewmkê dike, heş hin insan dike, lê belê welem yelheq bîhim, destê wî nagihî wa. Niko biçe bigî wa novo de bijî, tu li derheqê wî de çi dibêjî? Feqale Rasûlullahî sallallahu aleyh ve selleme, Pêxemberê Xweda aleyh selam selam hûrî cewaba wî da, El mer'u me'a men ehebbe, Her kes digel wa ye ku ku hez kê bike, hez hez ji kê bike, ew digel wa ye li axretê, yê lik wa be. Muttefequn aleyh. Ev hedîsa he Buxarî û Muslîm her dika neqil kirine, cih danê kitêba xwe de. Hedîsa 372. 372 Ve an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu anin Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme qal, Ji Ebû Hureyre hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be, ewî jî ji Pêxemberê Xwedê neqil kiriye ku Pêxember hûrî gotiye, En-nasu me'adinu keme'adiniz-zehebi wel-fiddati. Însan weke madenên zêr û zîv Jey cuda cuda ne. Yanî çeşîd texlîd çexlîd in, çeşîd çeşîd in însan. Ço made weke madenê zêr û zîv. Yanî ço mesela zêr hemî ne li yek qalîtê de ye. Zîv ne hemî ne li yek qalîtê de ye. Û yan jî zêr û zîv ne wek hev in. Zêr tiştik cuda ye, zîv tiştik cuda ye. Ha însan jî hûlî ne. Yanî însan weke yanî her însan cudatir e û ferqtir e ji yê de ti kes namîne hebû de. Her kes wey xwe ye. Maden maden e. Xiyaruhum fil cahiliyetî xiyaruhum fil îslam îza fequhu. Qencên wa, başên wa li cahiliyê de hî ji beriya ku misilman bibe. Kî be Li beriya ji beriya ku misilman be ka karakterê wî, ka exlaqê wî, tabîetê wî, em bêjî mêraniya wî û cûmerdiya wî çawa be, li îslamê de jî eynî wel ye, lê belê îza fequhu bi şertê ku dînê xwe nas bikin. Spehî dîn, dînnas bin. Dînê xwe nas bikin. Kul cahiliyetê de çawa bin, vî wê de jî wel ye. Em teşbîha vê bikî bi çi xwişk û birayên delal? Em bêjî Em bêjê fîdanek hebe, fîdanek ya dara fîkî. Weke çi? Weke weke gîlazê, weke karçikê, weke sîvê fîdan hebe. Vêca heş cihê xwe kiribe û reya xwe spehî kûr avêtibe û çiqlê çiqlê wê bilind bibin, vêca tu wê fatrîn bikî. Tu no bibirî fatrîn bikî yanî aşi tu bikî yê spehî aşî girt. Û yê aşiya wê jî ew fatrîma wê jî yê li xwe da. Çimku ji beriya fatrîmkirinê qewî benî zexm bî. Û hez cihê xwe dikir û welewkî fîkê wê ne sibehî jî be, wekî mesela em bijî zirmêw be, zirkarçik be, mêwa yanî ne wa hatî fatrîmkirî be, lê belê piştî te fatrîm kir çimku saxlem e ji ber ya fatrîmkirinê jî saxlem e, piştî fatrîmkirinê jî yê welî li xwe da, yê welî sibehî hat, fîkê wê jî welî sibehî be. Bêje misilmanî weke fatrîmkê ye, weke aşîkê ye ji ma re. Ew kesê ji beriya misilmaniya xwe mêrxas be û riç be, bi xêret be, ew ew ê dibe, yanî baş be, qalî însanê bi qelîte be, piştî misilman jî bî yê welî baş be, lê belê ji beriya misilmaniya xwe jî ne ti tişt be. Yanî li halê xwe de be, yanî feyda wî nedê ti kesê, li piştî misilman jî be yê dîsa welî be. Yanî bije qencê wa li beriya îslamê kî be, piştî misilman jî bî dîsa qencê wa, başê wa, ew ê ku wê meselê de diçin pêş dîsa ye ew be. Lê bilê bi şertê ku ew ew fatrîm sipehî girtibe. Sipehî fatrîma xwe girtibe. Fatrîm girtin çi ye? Naskirina dîn e. Dînê xwe sipehî nas bikin, alim bi li dînê xwe de ew yanî qalîta wa eynî dewam dike. Wel erwahu cunudun mucennedetun. Heçke ruh in weke eskerên, weke leşkerên filqe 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 ne. Tabûr tabûr in, bölük bölük in. Ruh jî welî nin. Ha. Erwahun wel erwahu cunudun mucennedetun. Erwah wekî leşkerên qefle qefle ne. Welî qulfe qulfe. Û welî ley civane ruhê ma, ruhê insana, fema tearefe mînha î'telefe. Heçî hevdi nas kirîn, digermihîn hevû de, heş hevdi dikin. Wema tenakere mînha, kesê hev nas nekin, li alema ruha de, hî nehtî vê dinyayê, li alema ilmê, ilmiyeta Rebbil Alemîn de, yanî hev nas nekin, ji hev sar bin, îxtelefe. Piştî hatine vê dinyayê jî, piştî ev wicûd bedena he weke cilekê, weke bergûzekê wergirtine, dîsa ji hev sar in, hev nas nakin û ova wa li cûkê de naçe, yanî hev sipehî bi hev nakin. Yanî ruh. Yanî rihê ma hevdi nas bike, bedenên ma jî yê hevdi nas bikin, yê bi germihîn hevû de, yê heş hevû de bikin. Bibin dostê hevû de. Heke rihê ma heş hev neke, bedenê ma jî, zahirê ma jî heş hev nake, xwe nade rex. Yanî her çûk bi refa xwe re difire. Kevûk kevûkê re, kevûkê re, kew kewa re û em bijî Qijak qijakê re, qir qirê re her ti her çûk bi refa xwe re difire. Çira? Çimku tebîetê we dikeve hevû de. Heçê tebîetê we bikeve hevû de ew xwe didin hevû de. Rihê ma yek be, bedenê ma jî yek be. Xwe bidin hevû de. Rewahu Muslim we rewel Buxarî qewlehu el erwah min riwayeti Aîşete radiyallahu anha. Yanî ev hedîsa Buxarî û Muslim neqil kirine li kitêba xwe de cih dane vê hedîsa he. Em hate hedîsek dirêj we an Useyr ibn Amr, hedîsa 373. We an Useyr ibn Amr qale kane Umer ibn el-Xettab radiyallahu anhu iza ata aleyhi emdadu ehl el-Yemen se'elehum efikum Uweys ibn Amir. Useyrê Useyrê kurê Amr hate neqilkirin dibêje Îmamê Umer wextê ku xelîfe Wextê Îmam Umer bî xelîfe, reîsê dewletê, vêca îza eta aleyhî emdadu ehlil Yemen, wextê ku îmdada eskerî, îmdada leşkerî ya ehlê Yemenê tehta Medînê, manî me leşkerê Îslamê diça cîhadê, vêca li Medînê ewil dikan hevûde, ji Yemenê, em bijî ji Misrê, ji dera he, ji dera he, li wê de di civana ji wê dê rê diketana. Ha, vêca wextê nijda Wextê îmdada Yemenê tehta, tehta cem Îmamê Umer, se'elehum, her ji wan dipirsiya, ji wan dipirsiya, Efîkum Uweys ibnu Amir, Uweysê kurê Amir nav we de ye? Uweysê kurê Amir jî hatiye? Heta eta ela Uweysin. Welî welî em bijî corkê di duwa sisa heta rojekê rasta Uweys hat. Uweys kî ye? Uweysul Qeranî. Em bijî Uweysul Qeranî. Ha, heta rasta Uweys hat. Malime nedîtbî, Îmamê Umer nedîtbî, ji pêxember seh kirbî. Pêxember behsa Uweys kirbî. Ha, em ê niho ji hedîsa xwe de vê. Fêhm bikî. Feqale ente Uweys ibn Amir. Pêxember şey Umm Umer jê pirsî, Tu yî Uweysê kurê Amir? Qale neam. Got belê ez im. Qale min Murad thumma min Qeran. Tu ji Muradiya piştî ji Qerenya yî, yanî em bijî ji eşîra Muradiya ji qebîla Qerenya yî, yekem ji Weysel Qeranî. Aslan Qera ji Weysel ne Qeranî ye, Qeranî ye. Weysel Qeranî. Te ji Muradiya piştî ji Qerenya yî? Qale neam. Got belê. Qale fekane bike berasun febera'te minhu illa mewdi'a dirhemin. Got wucuda te berasî biye, zemanekê berasî biye, beras janî îşa belek dibêjinê. Yanî kesê cildê wî, çermê wî bi vê îşê bikeve spî dibe. Çermê laşê wî spî dibe, dibêjin îşa belek, beras dibêjine. Febera'te minhu, tu berasî bîyî wextkê re, piştîngê tu jî xilas bîyî, îlla mewdi'a dirhemin, inciq hing cihê dirhemkê, em jî cihê pere lîrakê, yanî yanî tiştê yanî piçkûkê hindik. Weya ne weya? Qale neam, got belê weya. Qale leke walîdetun? Qale neam. Dawîka te heye? Got belê. Diya te sax e? Got belê. Qale semi'tu Rasûlallahi sallallahu aleyhi ve selleme yeqûl, Min ji Pêxemberê Xwedê seh kir, hûlî digota, Ye'tî aleykum Uweys ibnu Amir me'a emdadî ehlil Yemen min Murad thumma min Qeran. Digota çi? Pêxemberê Xwedê ser heyatê, ser jiyanê digota çi? Ye'tî aleykum Uweys ibnu Amir. Uweysê kurê Amirê bê cem hewe, bê Medînê. Me'a emdadê ehlil Yemen, diger nijda, diger leşkerê îmdadker yê Yemenê yê bê. Thumma min Murad, ew ji eşîra Muradya ye, piştîngê ji Qerenê ye, ji Qerenya ye. Kane bîhî berasun febera'a minhu, berasî bîye li wextê xwe de, piştîngê jî sax bîye, jî xilas bîye, îlla mewdi'a dirhemin, dirhemin, incex cihê dirhemekê piçik maye, welî înî îşaretê wî dibêje, wî dide naskirin. Lehu walîdetun huwe bîha barrun, dayikêka wî heye gelij diya xwe re baş e. Qedê diya xwe spehî, gelek spehî digire, lew eqseme alallahi le eberrehu, ew însanek welî ye, sond bi xwe bije Xwedê vî îşê bike, Xwedê wî virker dernayne, Xwedê biya wî bike, Xwedê wî rast derîne, Xwedê welî bike, ew qo însanek salih e, nik Xwedê meqbûl e. Dewlet serê mesela ew diya xwe yanî qencî diya xwe ra kirî. Fe in istata'te en yestağfire leke fef'al. Vejo kêş hewe heke jê bê ew yanî Uweysulqeran jê re îstixfarê bike, dua bike, bilo vê firsetê neborîne, bilo ricayê jî bike, bi qena jê re dua û îstixfar bike, bilo vê firsetê neborîne. Festagfir lî. Nexwe madem Pêxemberê Xwedê Hûlî got, ez jî hêvî dikim tu ji min re îstixfarê bikî û tu ji min re dua bikî. Festagfere lehu. Vêca Weysul Qeranî jî ji Îmamê Umer re dua kir, îstixfar kir. Feqale lehu Umer, Eyne turîdu? Vêca Îmamê Umer jî pirsî tu kî va biçî? Qale el Kûfete. Wê biçim Kûfayê. Kûfe kî de bî? Yanî bajarê yê Iraqê ye. Iraq wî zemanê melûme tam hemî nehatibî fetihkirin. Destê Romê de bî, destê em bijî Kisrayê hin destê Romê hin destê Îranê de bî filan destê kufrê de bî. Ez bi çima Kufayê, Kufeyê deqena li hudûdê kufra de. Qale ela ektubu leke îla amilîha Ez mektûbkê ji te re binivîsime ji waliyê wê de re. Waliyê wê, waliyê Îslamê ye. Belê me derûdûrên wê hîneh ne fetah kirin lê Kufe bi xwe hatiye fetah kirin. Ez mektûbkê, namekê ji te re binivîsime ji waliyê wê bila qedrê te bigire. Qale belê, qale ekûnu fî xebra'in nas ehebbu îleyye, el nav însanên wey xwe dabim ji min re çêtir e. Min çêtir divê min navê el nav însanê serdest bin, de serdest balî bi qîbet û bi rûmet min navê el nav wa dabim. Însanê yanî wey xwe, însanên mutewada, însanên ne serdest. El no vodo bim çêtir e. Ekûnu fî xebra'in nas, yanî ew xebra mana çi ye? Ew e ku ser û cilê we tozgirtî û ne baqimlî, ne welî cilê we spehî û serê we spehî û ew de ez wê însanê nava însanê tozgirtî de bim, yanî yên yanî ne ehlê qunfûrê, ehlê zewq û sefayê de bim ji min re çêtir e. Ehûrî pêtir hecê dikin. Felemma kane minel amil muqbilî hecce raculun min eşrafihim. Veca wextê 20 sala piştî wê zelamek ji ehlê Kûfayê, zelamek eşrafê ehlê Kûfeyê çû umrê. Çû umrê. Belê. Çû hecê. Hecca racul min eşrafihim fewafa Umera. Rasta İmamê Umer hat li Mekkehê. Feseelehu an Uweys. Veca İmamê Umer pirsa Uweys jê kir. Malum ehlê Kûfeyê bî pirsa Uweysê Qeranî jê re kir. Qale terektuhu rethel beyti qelîlel meta'i. Xwedê ez wextê ev hatîm yanî mala wî yanî mala feqîra bî û meta yanî keda wî hindi bî û însanêk feqîr bî mala wî yanî em bîjî malêk welî bilave nexweş xaniyê wî ne gelek xweş bî welî bî însanêk ewa xwe da halê xwe da. Qale semi'tu Resûlallahi sallallahu aleyhi ve selleme yeqûl Îmamê Umer got min ji pêxemberê Xwedê sah kir hûrî digota ye'tî aleykum Uweys ibn Amir Uweysê kurê Amirê ser hewe do bê me'a emdadin min ehlil Yemen digel nijda leşkerê ehlê Yemenê min Murad thumme min Qeran ji Muradiya piştîngê ji Qeraniya kane bihi berasun febere'e minhu berasî biye zemanê xwe de êşa belek biye ketiye jê sax biye heta ji xeynî miqdara dirhemekê. Lehu walîdetun huwe bîha berrun, dayîkîka wî he ew ji diya xwe re gellik baş baş e, lew eqseme alallahi le eberrehu, sond bi xwe bijî Xwedê vî îşê bike, Xwedê hûlî çêke, Xwedê wî virker dernayîne, Xwedê yê wey wî çêke. Ew qa însanêk salihe lîk Xwedê meqbûl e. Fe în îstata'te en yestagfire leke fef'al. Heke ji te bê te ricayê bikî, ji te re îstixfarê bike, ricayê rica îstixfarê jî bike, bila ji te re dua bike. Fe'eta Uweysan, Vêja ew zelam, ew zelamê eşraf hat Kûfeyê piştî fitirî ji hecê, Uweys dît, feqale îstexfir lî, got, ji min rica dikim tu ji min re îstixfarê bikî, ji min re dua bikî, qale ente ehdethu ehden bi seferî bi seferin salihin festexfir lî, got, tu wî nîka ji hecê hatî, tu ji min re îstixfarê bike. Yanî seferek salih, seferek qenc ku hec e, tu çûyî heca beyta Xwedê, tu ji wê de hatî, heqîqet tu ji min re îstixfarê bikî, dua bikî. Qale leqîte Umera? Qale neam. Vêca Uweys jê pirsî, Te ev ji kû diyirte? Te rasta Umer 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 hatî, Îmamê Umer? Wî zelamê got belê, festagfere lehu, vêca Uweys Uweys jî ji wî zelamê re jî dua kir, fefatine lehu nasu, însan pê hesihan. Zanîn Weysel Qeranî ye û pêxemberê xwe de behsa wî kiriye, Fenteleqe ala wechihî, ji wê de jî bar kir çû ne mal Kûfeyê. Ji wê de bar kir ku hat cîhadê, ku Xwedê zane li kû de ye. Qebra wî dibêjin li Bayqanê ye, Sêrtê, li Tirkiye yanî. Belkî hat bi cîhadê li wê de şehîd bibe. Qebra wî dibêjin wê de ye. Meqamê wî Bayqanê ye û niho ziyaretgah e. Hatiye cîhadê yanî ku esker kû va çû. Mesela cîha eslê leşkerê îslamê kê va çûbû wê de va çûe dewrê Îmamê Umer da. Ve fî rîwayetin li Muslimin eyda ev hedîs hem Muslim neqil kiriye dîsa rîwayetekî ya Muslim da ji esîrê kurê Useyrê kurê Cabir hatiye neqil kirin enne ehlel Kûfetî wefedû ala Umer radiyallahu anhu ehlê Kûfeyê weke heyete heyhetekê hatin cem Îmamê Umer ve fîhim raculun mîmmen kane yesheru bi Uweys Zelamek ji nava de hebî, ji re digotin Uweys, Uweysê Qeranî. Feqale Umer, Ha huna ehadu min Qeraniyîn? Ji nav hewa de yekî Qeranî heye yan na? Qeranî hene yan na? Fecae zalike recul. Ew zelam hat. Feqale Umer, Inne Resûlallahi qed qal, Pêxemberê Xwedê hûlî gotiye, Înne raculen ye'tîkum minel Yemen, zelamekê ji Yemenê bê ser hewe do bê, yuqalu lehu Uweys, jê re dibêjin Uweys, la yede'u bil Yemenê geyre ummin lehu, li Yemenê ji xeynî dayîkeke wî nîne, dayîka xwe hiştike û hatiye. Qed kane bihî beyadun feda'a Allahe teala, yanî çermê laşê wî spî ye û dua ji Xwedê kiriye. Feezhebehu îla mewdi' feezhebehu Xwedê ew êş jê biriye. Dua ji Xwedê xwestiye, tu min sax bikî ya Rabbel ya Rabbî. Xwedê jî ew sax kiriye ji xeynî cihê dînarekê ewî dirhem. Hîn cihê dînarekê yan jî dirhemekê piçkûkî tenê maye li wicûda wî de beras. Femen leqiyehu minkum kî ji hewe rasta wî bê felyestagfir lekum. Rica bikin bila ji hewe re îstixfarê bike. Xwişk û birê delan bila vê de bisekine. Dersa me dirêj bî, heta derseke me ya de bimînin xêr û xweşiyê de.